Аԥсны алахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла, аҩбатәи амш азы раԥхьаӡа Нхыҵ Кавказынтәи цхыраара иааз ԥхьагылаҩыс дрыман Сулҭан Сасналиев. Анаҩс Гәдоуҭа еиҿкаахоит аконфедератцәа рыштаб, убри аҿаԥхьа ауп дара ирызку абаҟа ахьгылоу. Уи амҵаны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аиҳабыра, апарламент адепутатцәа, аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Помолчите, люди, ради Бога, и к моим прислушайтесь словам. Потерял в бою сегодня друга. Он упал, сражённый наповал. Перестало биться его сердце. Когда началась война, все услышали, все одновременно, в 92-м году, да? Только при этом каждый из нас был при своём деле. И это известие было принято отнюдь не с восхищением, не с расстройством, не с горем и всё остальное. И реально увидев реальную картину случившегося, каждый из нас, из братьев, кто участвовал в этой войне, любой доброволец, наверное, подтвердит, кто был неравнодушен, кому это было не безразлично, они приняли участие. Каждый по-своему, но общий вклад в победу был внесён. 23 года был, тогда Шамиль Басаев, телевидение, 8 часов объявил, что помочь надо маленькому государству, что там беременные женщины порезали ребёнка живота. И мы собрались, мы ещё в заложниках. Заложники взяли нас. Так мы по дороге в Россию мы взяли заложники, нас не пускали сначала. Ну, так, не хотели пускать. 22-го мы здесь были. 22-го, 14 война началась, 22-го мы здесь были. Хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз рымш аҽны Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҟны еиҿкаан хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз ирызкыз афотоцәыргақәҵа. Уи даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Еибашьра цхыраара иааз рымшоуп иахьа. Сара ишәасҳәар сҭахуп, нанҳәа мза 15 рзы Аԥсны зегь раԥхьаӡа зшьапы ҭазгалаз Сулҭан Асланбек-иԥа Сасналиев иакәын. Уи 18-ҩык ицын иара. Убри аԥхьатәи амш иҭалаз мышьҭабзиала Аԥсны ашьҭа иалеидаз есааира иҭбаахоит, еиҵыҵуеит. Шәара араҟа ижәбоит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭыхыз афотосахьақәа, 293 хацыр ыҟоуп. Иҵегь ыҟан, аха ҳзал хәыҷӡак имаҷхеит. Иҭабуп ҳәа шәаҳәо, ишәасҳәарц сҭахуп сара, абри ҳзал аҿы иҟоу зегьы зхатәгәаԥхарала иааз зегьы рзыҳәа шәҿаԥхьа ҳхырхәоит зыԥсы ҭоу. Зегь бзиа шәаабоит, ҳшәазхәыцуеит, еснагь ҳгәаҵа шәҭоуп. Ашәахьаҽны акультура Гәдоуҭатәи ахан аҟны имҩаԥысит хатәгәаԥхарала еибашьуаз рымш 30 шықәса ахыҵра иазкыз аилатәара. Уи иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уважаемые соотечественники, дорогие добровольцы, искренне поздравляю с Днём добровольца. В этом году, 14 августа, исполнилось 30 лет со дня начала Отечественной войны народа Абхазии. Уже на второй день войны мы были не одни. К нам на помощь пришли первые добровольцы из Северного Кавказа во главе с выдающимся сыном кабардинского народа Султаном Асланбековичем Сосналиевым. Добровольцы из Северного Кавказа, Юга России, наши братья из зарубежной диаспоры, Республики Южная Осетия и Приднестровской Молдавской Республики встали рядом с нами в справедливой борьбе против агрессора. Благодаря проявленному бесстрашию и мужеству всех, кто сражался за мир и правду, мы отстояли свободу и независимость Апсны. Дорогие добровольцы, народ Республики Абхазия всегда будет вам благодарен. Безусловно, мы должны сохранить и развивать наши отношения с народами, вставшими рядом с нами в тяжелейший период. К сожалению, пандемия коронавируса не дала нам возможности провести встречи ранее. В начале сентября этого года планируется мой визит в республики Северного Кавказа, и я с радостью встречусь с вами. Дорогие добровольцы, ещё раз позвольте пожелать вам крепкого здоровья и благополучия. Большое вам спасибо. Хатә гәаԥхарала еибашьра иааз рымш аҽны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аибашьраҿы иҳавагалаз иҭахаз Сулҭан Дакаев-иԥа Аинди Дакаев ианашьан хаҭалатәи абџьар. Указ Президента Республики Абхазия наградить Дакаева Аинди Султановича именным оружием. Президент Аслан Бжания. Дорогие друзья, ради таких моментов стоит жить. Огромное вам спасибо. Желаем долгих, счастливых лет жизни. Прославь своё Отечество так, как это сделал твой отец. Аизараҿы убасгьы ргәаанагарақәа рыла иқәгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Алеко Гәарамиа, аконфедератцәа рхаҭарнакцәа, хатәгәаԥхарала ацхыраара иааз аус рыцызуаз. Иазгәарҭон хатәгәаԥхарала иааз рлагала акыр ишырацәоу аиааира агара аус аҟны. Аизара иалахәыз рзы еиҿкаан аконцерт. Уи анхыркәшаха, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хатәгәаԥхарала иааз аветеранцәа даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Ванда Хақәшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.